bà ca nghe nâng á nhóm át thơ ta anh bán á nhóm tha mặt ngay á tội nhóm đây tầm pi bay máu á có nhóm sốc chất thơ ta anh này việc thu chất chiếc mà hai bà chiếc rắc thơ anh tích mà hai bà chiếc rắc thơ nó tăng ba ra mà bồn tăng á sốc chất hot á thơ ta anh hồi ta bán si được ngọt nha nhóm tha mặt ngay ở anh đây tầm bay máu á có nơi ta anh thu chất chiếc mà hai bà chiếc rắc mai thơ đấy á bánh tay rương này việc thơ ta anh ọt càng sẽ cái đây thay thân nô rồi bỏ chuẩn chết mũi bằng ổn vì ớt miên nè nà ta rớt sẽ cái đây thay thân nô đặt ở lại cái âm bí sẽ cái đây thay thân nô rồi bỏ chuẩn chết khuôn lại ưu tiêu hô bằng ổn căn bà sổ bằng ổn chia bà sống cái đời có bà sổ bằng ổn miên tầm lại phân năng bằng ổn chia nẹ sài cái đời có bà sổ bằng ổn miên tầm lại phân năng bằng ổn chia nẹ miên cái đời bà sổ rồi bằng ổn miên tầm lại phân năng bằng ổn tự tốt âm rệt chứ bằng ổn tự tốt âu xà lì á បងប្អូនទៅទូតកាណាដាបងប្អូនទៅទូតញូហ្សេឡង់បងប្អូនជាប្រសងក៏ដោយបងប្អូនជាអ្នកមានក៏ដោយបងប្អូនជាអ្នកក្រក៏ដោយតម្លៃប៉ាសពតរបស់បងប្អូនគឺគេដាក់ឲ្យទម្រាបជួរគ្នាហ្មងបងប្អូនណាសម្ភារទូតអាមេរិកគេឲ្យយើងបង់លុយម្នាក់100 100ជាង3 400អ្នកទម្រាបជួរគ្នាចាំសម្ភារនិយាយពីទៅចាំគេតាំងពីព្រឹកបងប្អូន3 4 500អ្នកជាប់2អ្នក3អ្នកអាលុយយើងបង់គេយកតោះខ្ទេចអត់មានឲ្យយើងវិញទេណាទូតអូស្ត្រាលីក៏ចាំសិតតែជាង100ទៅសោះមើលតម្រង់ជួរគ្នាមកព្រឹកមកព្រឹកជាប់2ជាប់3ហើយយកលុយឯងអស់លីងគ្នាឯងមួយថ្ងៃទៅសម្ភារ200អ្នក300អ្នកជាប់2អ្នក3អ្នកតម្លៃប៉ាសពតរបស់យើងវាថោកដើម្បីធ្វើឲ្យប៉ាសពតរបស់យើងឡើងថ្លៃអាណាធ្វើតែឯងបានគិតបន្តិចមើលបងប្អូនទៅអង្គុយមើលគេវាយប៉ាសពតរបស់បងប្អូនទម្លាក់ចោលណាគេវាយត្រាណាទម្លាក់ចោលណាដើម្បីថាថ្ងៃក្រោយគឺមុខយើងមកដឹងអត់ទៀតហើយគេវាយត្រាជាប់ប៉ាសពតយើងខ្មៅបងប្អូនសម័យបន្តិចមើលតើជនជាតិរបស់យើងវាថោកទាបដល់កម្រិតណាហើយចេះតែអួតទៅដឹកនាំប្រទេសរីកចម្រើនទៅនេះរីកចម្រើនទៅនោះអើអួតបានតែប្រជារដ្ឋខ្លួនឯងមាំងហ្នឹងទៅទៅអង្គុយមើលគេវាយប៉ាសពតទម្លាក់អើបងប្អូននិយាយពីមហាឈឺចិត្តដល់បងប្អូនជាពូជសាសមួយគេដែរអីក៏ថោកម៉េចសិង្ហបុរីទៅកាណាដាកន្លះខែទិញសំបត្តិកបាហោះទៅហ្មងឲ្យតែកន្លះខែលើកន្លះខែសុំវីសាមែនប៉ុន្តែសុំ100នាក់ជាប់ទាំង100នាក់ដូចពួកអឺរ៉ុបពួកអាមេរិកចូលក្នុងប្រទេសខ្មែរអញ្ចឹងវីសា on arrival វាសុំវីសាចូលប្រទេសរបស់យើងដែរប៉ុនមក100នាក់បានវីសាទាំង100នាក់ចូលប្រទេសខ្មែរសិង្ហបុរីអញ្ចឹងកន្លះខែទិញសំបត្តិកបាហោះប្រូចហ្មងបើលើកន្លះខែសុំវីសាដែរប៉ុន្តែគ្រាន់តែសុំប្រគ្រប់កិច្ចទេគ្រាន់តែដើម្បីបង់លុយថ្លៃវីសាឲ្យគេតែប៉ុណ្ណឹងប៉ុន100នាក់ទៅ100នាក់ខ្មែរទៅសុំទៅកាណាដានោះមិនមែនសម្ភារនៅខ្មែរទៀតកាណាដាសម្ភារនៅថៃជិះកប៉ាល់ហោះទៅសម្ភារនៅនោះទៅសម្ភារ100នាក់មិនទាន់ជាប់មួយផងគេវាយប៉ាសពតខ្មៅប៉ិប៉ិលើប៉ាសពតដើរចេញមកវិញមុខអ៊ីមីសខ្ញុំឃើញអញ្ចឹងបងប្អូនខ្ញុំចង់ដើរទៅខ្សឹបខ្ញុំថាសុំមុខឯងសមៃសមៃគេវាយចឹងសមៃក្តៅបើភ្លើតាហែងវេទនីដល់ប៉ាសពតអញដែរហើយឲ្យជួយធ្វើអត់ព្រមជួយធ្វើនៅតែបានប៉ុណ្្នឹងហើយចង់បានប៉ុណ្ណាទៀតបានប៉ុណ្្នឹងហើយចង់បានប៉ុណ្ណាទៀតខ្ញុំលឺអាណានិយាយភាសាហ្នឹងបងប្អូនខ្ញុំថាបើអត់បាយនៅដង្ហើមទឹកខ្ញុំមិនឲ្យច្រាស់ខ្ញុំថាឲ្យវាងាប់ផុតពូជឲ្យស្លាប់ទៅកុំឲ្យចំណាយគេដូចឲ្យមានអារម្មណ៍អាណិតហ្មងមើលទៅថាម៉េចមើលទៅថារស់អត់តម្លៃរស់ចង្រៃដល់ភពផែនដីมันព្រមជួយធ្វើឲ្យកូនចៅចំនួនក្រោយបានសេចក្តីសុខដោយសារទង្វើរបស់យើងផងអីក៏ការគិតនឹងវាខ្លីម៉េះអីក៏សេចក្តីល្អក្នុងខ្លួនអីក៏វាខ្លីម៉េះអីក៏សេចក្តីអត្តដ្ឋានក្នុងការធ្វើឲ្យបានសម្រេចរឿងមួយអីក៏វាទៀបម៉េះពូជសាសន៍ហ្នឹងត្រង់ហ្នឹងដល់ខ្ញុំច្បាស់លាស់ក្នុងចិត្តថាបើមិនកែរៀបខ្មែរទេបងប្អូនអត់អាចទៅកសាងប្រទេសឲ្យវាថ្លៃថ្នូរឲ្យមិនទៅរួចទេខ្ញុំឃើញអ្នកដឹកនាំខ្មែរបងប្អូនបើជាបរិបទចាត់ទុកជាហេរ៉ូហ្នឹងគ្រប់ចំនួនអត់អាចមានសមត្ថភាពឯណាខួរក្បាលឯណាទៅលើជនបរទេសនេះគឺថាបាកែតបោករៀសខ្លួនឯងយកប្រជាប្រិយភាពហ្នឹងបងប្អូនចាំមើលអ្នកដឹកនាំខ្មែរ My Hero របស់បងប្អូនទាំងអស់គ្រប់អត់អាចមានសមត្ថភាពឯណាទៅបោកបរទេសអីអត់ទេបាកែណាស់អាខាងបោករៀសខ្លួនឯងយកប្រជាប្រិយភាពគេថាឲ្យយើងគេថាបើយើងខ្លាំងណាមិនយើងមិនបានការគ្រប់គ្រងបានមកកៃអង្គុយអង្គេទៅខ្ញុំថាអាណាប្រាប់ថាមនុស្សថ្លៃធ្នូនឹងត្រូវតបានគេគ្រប់គ្រងច្រើនមានទ្រឹស្ដីណាមានកតិបណ្ឌិតណាយកមកបញ្ញាណាប្រកបដោយហេតុផលមកអូអាមនុស្សល្អនឹងត្រូវបានគេគ្រប់គ្រងច្រើនអាមនុស្សថោកវាច្រើនបងប្អូនអ
à mà nó là ngon về trái nữa hơi ta là ngon hơi còn bà biệt hả tao chụp chanh bảo kê ắt bản của ấy của ắt thiết là ngon thiết chanh bảo với ắt toàn bản tao chỉ chạy phóng rương ấy còn áo kê chanh bảo tôi chụp riêng ấy cái tham mà chứ chụp chanh bảo kê vì pro việc bảo dương trái đó chụp chanh bảo kê tao chanh bảo cả nà đi lờ của vì nó là ngon ngọt vì miền toàn chạy nè riêng khám ai chăng bằng ổn á nhóm mơ sập sập nhóm mơ múc nhẹ đặc nguồn khám ai à đặc nguồn dù à đặc nguồn chạp à đặc nguồn kì chê à đặc nguồn kì lược tầm cáng sò rốc máu cứ sắp tập bộ miền bầm nón bảo riêng luôn anh được không mơ nó khởi nhận chăng bằng ổn nhóm tha sọc khám ai đặc mà bà ra bằng ổn lên mặt đáy á luộc tia chắc đó món á đặc mà bà ra bằng bà tha khám ai xâm bọn thơ mình chỉ hai bằng ổn bú dường thao tiếp to con to cháu to tả liệt phản đây bằng ổn mẹ nàng ngớp bà tiết đây chẳng bàn công dốc sẽ lật chân áo mà cơ riêng không chân à tới là rùa chê à bộ thao tiếp tầng lai vì chẳng bàn sẽ lật chân áo bằng ổn bằng ổn do sẽ lật chân áo tới cầm riêng bàn không chân à xong tô chất gì nhạc chuối nè ớt miên nhạc anh dốc sẽ lật chân áo mà cầm riêng nhầm bàn chỉ đại khát vô cái nìa giấy sắp cái nìa bàn đôi chìa bóng đôi chìa bóng cô rụp nè bằng ổn cô rụp nè bị bố rương ổn ni cứ chỉ rương rồi bọc máy tiền ổn ni tại cơ máy chờ ổn nè đã quát ạch ngợp mà thơ cả nghỉ nâng bắn tay cơ nông phép đã miên cơ máy mà chẩm nuôn thông dạng chờ ổn chìa tu tơ ạch ngợp miên con cơ máy mà chẩm nuôn ngợp màu bọn ổn nhầm bất chìa cổ rụp tất chật nâng nè bọn ổn chẳng bàn miên chẩm ngư thư thật miên bà nhà hà môi môi cơ nhầm sạch cơ lăng nè nhầm cổ rụp lăng nè bắn tay công lớp đầm lây cơ luôn anh ao cơ nhầm nâng trơ tha hố kê mà cho ruộng cái nông cho nà nâng hai khâm chân á thở nhầm tích á nhầm tham mơ mốc anh ở chỗ ba cơ rốt nè mà bồn cơ rốt á rùa ấy rùa khám ai chả ăn nè để tới cho ruộng chua chết nâng có ở bàn cho ruộng khó khăn bằng bênh cái tập bạc cách bạc luôn khá nông bê nó miền khám ai mà chẩm luôn còn ngược màu bất nà bằng ôn nhầm cơ rốt tập chật nâng nè bân tay mốc chìa phía tạ đạc hiếp chìa bông chìa bông chìa nhẹ dùl đôi khí nế thơ ca chìa mùi khí nế nát đôi cọng rùa xa bông ôn bất chìa ai tầm lấy nè bân tay công dốc sẽ lật nát mà cầm riêng hế bọt chân nát ơi cả nát bạc sẵn rùa chiếc mà nát tiết sẵn á vợ tha mình ca tế cha mà nát khởi nhầm bọt ai lộn anh bênh mà đông nhầm tha tao ở chân ngay tao ở chân ngay công nón thao anh miết giả ma chất nhẹ quan trô cả nát bạc sầm quân sari nâng thao đó cả nát bạc tao đôi mà giết thao á nơi tao ngay dốt á mà lực trần cung nơi trần buồn một anh mà đang bạc thông sao đó anh bỏ họ ớt phốt ngọt hơi bạn sẽ lật nọt mà sẽ lật chọn cầm riêng cầm sạc khá cầm riêng lục lụt đoàn tay hồn sáng á tới tầm riêng mà đúng á sẽ rốt vào với nhà vậy để nhóm chân giấy bằng con nhóm chân giấy tha ở rương kia chi chuan dương vì ớt bánh hà tế bằng con vì ớt bánh hà tăng cả nạ bạc chi chuan cả đời tăng khang cả nạ bạc sẵn cửa chết cả đời tế bánh hà trong tha dương á giấy sạc nhật bàn mình mang ai kê mà tam dương đi mùi hai dương có mình trời tới tam kê ní quỷ bánh tay vì sầm khánh á thoáng thang dây hai thò đâu bởi anh thở tam hải anh tam hải này bởi thà quam thổ không sẽ khá thở nước mình liên dâm quan chánh của bà này quam thổ anh bà sẽ nói chỉ anh thở anh đang mà quam thổ gì thế anh đi ao ta kê quam thổ vì ở đây quam thổ anh có mình thở quam thổ anh có mình thở bánh tay ta chết hai thò mau bởi khơi anh thắp đi nà thở vô bông bà ôn á bởi khám ai cho lưu chùm nói chừng á dương rô phá lâu chánh bà rai bông bà ôn chánh bà rai bông bà ôn á mưa bị đàm nhầm dây làng bình bị đàm bông ôn bị đàm á hai tay ban nhẹ chùm riêng miên ta ru sợi giả thịa miên ta bàn ròn miên ta sân si giả bột ôi ta kê bà lắc chùm riêng á xênh bị nhẹ nâng chiếng ớt bà ru hơ bông ôn vô ta lụa tìm xá bông ấy lụa đạch tê vô tìm xá bà ớt tính tìm xá kê là o kê chạy đăng tùm ninh là o đó bê chăng à là bò là o bà lụa đạch đó bê à lâu bông ôn ơi than nhẹ chùm riêng thư ấy cái đó cô bị chết ta vô ta chiếng bà này bụa mình vô bị chùm riêng xa bà bàn bông ôn bê ta bị chiếng mà đong chùm tục từng hà âm hay cái lại bị chiếng ploan hay ta thơ sạc khôi kì nhằm thay công chiếng lược khôi bê bà giặt khôi ọt rư khôi nâng men khôi thò mà nà khôi vô tà men tên khôi chơi tà mài khôi chả à bà bạc sạc đập nó bà bạc sạc đập bông bà ôn chết ta là bấy là hốt hết ấy tìm xà về ọt cà ớt bông bà ôn trong hôn này ký nó bà ôn chua là ba kì áo xà ấy đôi chất hà sập liền á mà chả nắm á của anh ta chua lắc chua bẹt bay chương bẹt khỏi áo này xài á ba cái áo ướp xài mà chân nắm á chất hà sập liền nhầm mưa công tra chất hà sập liền đó là bông ôn đăng à tệ thầy chân này là ô bật nè à tệ thầy chân này á việc tốt chất lơ cơm hôn này cứ tha ba sân nà chìa cơm hôn này nâng á
vía tờ chua rong chạ ná đâm bay đế cứ việc tuốt bị nứt tầm lái cà mà cò miên sa hạ chip cà pia cà mà cò ọt miên prạ bẩm nách mà trăm năm miên say say bỏ vía trả ơn là lẹ khăn hơi ruộng tờ nẹp sai bình nứt chạm ao này phong xuất sang ta chia bình nứt lái thano bán ạ tệ thị chôn này tình bị bố việc đăng thạc rộng hôn này trên đánh chở nè ai mùi đê ớt tạp rắm bà bùi riêng lê này lục hà sắp đô la hát ấy bán ạ tệ thị chôn này tình việc hà lôi tầng ớt ní mình men tư tại tạc cái rộng hôn này thì cứ bán tạc đó cà mà cô bán tạc đó nhập sai bình nữ chú cắm đài sắp ta chia bình nữ sát xóm tầng ớt ní bán vì chạy lôi bỏ viên nâng tự ái bộ tầng ớt ní nâng xì đó còn đập ba cái áo bên dây tham mà nước sẽ lăn hết đôi khi nó ăn chiềng sạch tiệt bong ồ nơi à ta cái cầm hôn này việc đăng liềm mong việc đăng thả bờ tóc à ba cái áo ở sai bên đây chỉ cầm tiệt đó cầm hôn này nè mà lật khẩu áo này vô tới á tìm xa cứ ở tinh mong à tệ thì chân này và cất cho to và mong bong ồ nó sang tham mà máu ở toàn đấy đất công tra bây giờ ba cái áo liền há sập liền không mùi chân nam bộ vai tình đi hết bong ồ sai bên đây chỉ cầm á à lấy lấy muối mà phay liền sai này sai nâng viên mà phay liên mà chẳng làm áp bác cái áo há sắp liên còn ta xâm đáy chút liên liên bỏ viên mà mắt ta bông bốn đạch công tra mới há sắp liên áp bác cái áo xông tố cho ngọt xông cho công tra vinh ta cái này ắt bông đạch thạt hát ấy bằng chăng bông bốn á tệ thầy chôn này mà nước thay thân nâu thay thân nâu á việc kiếp ắt áo ấy bố ăn nhạc phần lật nâng á chết tập phần lật tam tập các bà bảo về đây đôi cái đi cho mỗi năm bà chia bà rắc mai bà chia bà rắc mai miền sơn đa mỗi thầm thở mà nước đôi cầm thật hà chẳng còn quan trở bằng ổn đôi nơi sọ kế ai ta kế thoát ban à bộ nhạc thông thông ở nâng á vì biên sầy miền nhí cho bà ấy còn là lúc đây căn cặp bạch cút kê căn ấy kế ọt xuôi bìa mẹ kế thoát ban cho cái sát bìa mẹ sài đang ở lìa trên nhà này hát ấy bàn thờ lìa ọt lìa có bà chìa bà kế phát tạc cầm này nơi mình bàn tê chầm này sọ khả mai cầm thật hà bằng năng hơi miền tật quan trở đó tiệt tiệt tìm xa ni tìm xa dập nà bằng ổn tìm xa dập nà hay à dập chẳng hai bàn việc thọc đó passport ấy nhỉ chẳng bằng anh miền sật chế nên người ta ê miền sật ấy mà chế kê anh tha việc thọc đó passport anh nú chết cho mùi khí nô tiếc nơi cho mùi khí nô hai ớt phẩm chui thơ nô sao rốt mà vơi nhà vây được nhóm chong vậy bằng phổn nhóm chong bạp thà kê thơ bạp dương tầng ổ hả mình chỉ bánh hà đi đại bánh hà nhóm bơ khơi ta chia bánh hà cứ không ai vậy tập thêm bán nâng mong